Sunnu kan zir caan kan thawh hlan tiah Pathian thangṭhatnak hla pakhat in kan ron sak ta ding ih kan zaten kan umhmun cio ihsin Jesuh lawng kan damnak timi hla kha rak sak tlang cio dingah run lo sawm hai si. E khin aw. Oh, F khin, sorry. Duhmi fanu fapa ngaithiamnak. Kan remcang maw? Sile, zanlam zirnak kan rak thok cih mai ding ih thlacamnak tawiten ka run nei ta pei. Thla kan cam ding. Pathian Bawipa, kan lungawi, tuizing zingpum na Thuthang Ṭha kan zir hnuah tunah tlailam zirnak kan peh leh sal ding. Kan zir dingmi ziangkim, kan online cet thilri siseh, kan caan hmuahhmuah hnaihnok theitu phun zakip lakah nangin in khamsak ih na Thuthang Ṭha, na thutak, na thunung zalen zet ih kan ngai ih kan nunnak ah kan feng theinak dingah kan lakah a thar in Thlarau Thianghlim rung cang ve ih hmun la dingah rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Silen, tuizing ah khan Pastor Henry hnen ihsin subject thupi zet tuiṭum kan crusade ih hmaisa bik kan zirmi rundamnak thawi pehpar aw, rundam theihfengnak tahfung cumi pawl kha kan zoh zo ih kan hlawk zet ding tiah ka zum. Cule kei tlailam hi subject dangpi ah ka run lut ding ih, cucu tuiṭum kha kan feh dan ding kha kei kha sual thu le rundamnak lam ciamco kha ka run luhpi lo ding ih, kan subject pi a simi thih hnu nun, minung kan thih hnuah ziangvek kan cang ding, ziangtin a si ding timi lampang kha, cumi lampang kha a si ding ih, nuam naiten online lam ih rak thlirtu khal sehla, Bible kan siar caan khalah hmanhmawh lo ten Bible tla kha rak kau ve in, cutin hitawk ih ummi hnihkhat khal sisehla, cutin caan kha nuam naiten kan hmang ding si ti kha ka run lo sawm duh. Thulu ka run tar ta ding ih, Tuizarh sung tlangpi thu ih kan thupi ding kha a te deuh kem a ka thei lo. Hmuh thei lo le comment lamah tla khan run niang lo. A ngah ringring. Hinah ṭuanvo neitu lam in an rak zoh ih, comment tete ah a fiang lo maw, pakhatkhat um si le kha in rak sim thei lo li ke. Cutin kha remcang dandan in kan rem vivo ding. Cule tuihsun ih kan zir dingmi thulu kha Minung cu thi ding ih ruatcia kan si. Ruatcia kan si, ruatcia a si. Cumi kha tuihsun ah a tlangpi thu in kan zoh ding. Hi kan subject kha ti vekin mi tiphur ciamco le thazaang mi pe ciamco lam si sawn loin kan nunnak ziangvek ha si, leipar ah milai kan ra suah ihsi hin Eden tluksiatnak ihsi in Pathian in Eden hmuan ah a rak tuah tel lomi tluksiatnak hnu ih a umtirmi cu thihnak a si. Curuangah leidip ih lakmi na si, Semtirnak bung 3 cang 19nak ah leivut ah, leidip ah na kir sal ding a timi a rak ṭongmi kha, cuih ṭongkam kha tuihsun ni tiang leitlun minung naute a ra suakmi tapaoh, nunau hrin minung hmuahhmuah cu kan Baibal in thi ding ih ruatcia kan si, tiah Hebrai bung 9 cang 27nak ah siseh, cun Semtirnak bung 3 cang 19 le Hebru bung 9 cang 27 pawl ah khan kan hmu. Thuhmaihruai ka run nei ding ih, thuhmaihruai malte kan zoh tlang ding. Curuangah hin tuihsun ih kan zoh dingmi ahcun pakhatnak ah milai minung cu thi ding hrimhrim ih piang kan si. Job 14 sung khalah kan hmu ih cang 1nak ah nunau hrin minung cu an san a tawi ih buainak hlir in a khat a ti. Cucu kha tuihsun ah kan zinglam ih kan zirmi ahcun rundamnak thawi pehpar aw in rundam kan si dan ziangtin ha kan theih thei ding, mi pakhat rundam a si tikah amah ah ziang ha danglamnak um timi kha kan zoh ih, Pastor Henry in Pathian zarah damte kan um asile, rundam kan ṭulnak san pawl le cun rundamnak thuhla kha a dotdot tein karbak pakhat hnu pakhat kha in run zirh ding ih, cumi kha ṭha tein tuiṭum ah caan pe ih rak ngai dingah khal ka lo sawm duh. Cule kei khan rundamnak lam ka run thai lo ding ih, milai kan nunnak ah leipar ih kan dam sung caan hi a tawite, lawng thawn tahṭhim sila tipi thuanthum ih lawng pil cuahcomi cuvek par ih a ummi kan si. Kan san hi a tawi, kan caan hi a mal, cule kan damsau, damtawi ih zirin ziangtluk kan dam khal le leitlun ah hin kan caan hi tawite lawng a si ti kan thei ih, curuangah kan thih hnuah minung hi kan cem men lo. Kan thih hnuah a nung vivo laitu kanmah minung ngaingai Pathian ih a rak tuahmi kha nung peh vivo ding a um a si. Cuih mithi pawl cu khui ah ha an feh, ziangtin ha an um, zumlotu a thih tikah khui ah ha a feh, ziangtin ha a um ding, zumtu a thih tikah khuitawk ah a feh, ziangtin a um vivo ding, thih hnu nun ih thlarau, mithi pawl umdan ding pawl Baibal sung ih in simmi kha kan zoh peh vivo ding ih, cutin tuizarh sung Pathian ih caan ṭha in pek sile thih hnu nun lam hlir kha kan run focus ding ih, caan rak pe ṭenṭo ih rak ngai ding khalah duhdawtnak thawn ka lo sawm duh zet si. Thuhmaihruai A pakhatnak ah kan zoh tlang dingmi ka duhmi cu milai ruahdan. Milai ruahdan hi Satan hin in bum nasa ih, ziangahtile atu kan san hi Satan hnaṭuannak hi a mak ngaingai, Satan in hna a ṭuan zet ih in hnangamter. In hnangamter. Cucu thi thei lo ding vek ah tla in kan ruat aw. Cule thihnak thu lampang hrimhrim tla hi cu kan sikvansa lo, kan lung a lut lo. Kan theih dingmi ahcun thihnak hi a um taktak a si. Tunah nangmah siseh, keimah siseh, cun kan keh le vorh minung hrimhrim kan zoh asile thihnak hi a um taktak si khawh. Thlanmual ah kan feh asile atu nikum, tuikum kan zoh asile minung tamtak kanmai mi theihmi rori hman kha mual in liamsantu tampi an um si. Curuangah thihnak hi a um taktak si khawh. Ziang ruangah so milai nunnak ah hin cutluk ih thupi ih kan ruah lo timi hi thusuhnak thawn thuhmaihruai ah ka rel duhmi si. Mi an thi hi cu kan zum, anih cu a ṭawnṭai tuk, a kum a upa, a na nat a nei, kan ti. Cuihsin nauhakte thi sile ai a san a va tawi ve, va pamhmai um ve. Cu kum kim lo tein a thi kan ti. Cun kum upa thih khal asile ziang si, a thi a cu sisi kan ti lala. Cun mino deuh an thi sile a va poi ve aw, pasal tla nei ta man sehla, nupi tla nei ta man sehla, maw, fate tla vun nei ta sehla, fa nei lo in thi sile, ai fate tal nei sehla, min se sawng tuah ti kha si ih. Cumi ah milai ruah dan ah hin minung an thih hmanah tuan deuh ih thih sile khun a san a kim lo an ti. Cuihsin ziang si, kum kim ih a thih hmanah a thi a cu sisi kan ti lala. Cumi kan ruahmi ah hin a pakhatnak ah nang le kei tein ziangha kan lungput ah thihnak ah tu ah hin nang le kei hi thi thei ve ringring kan si si khawh. Bible sung kan hmuhmi Semtirnak bung 3:19, leivut ih lakmi na si, leivut ih tuahmi na si, leivut ah na kir sal ding. Hebrai bung 9 cang 27nak ah milai cu voikhat thih keel a ti. Curuangah kan thi leh tengteng ding si khawh. Ih keimah thihnak hi um taktak timi keimah ka u rori a fapa kum 13 mi te, kharvar zet, bengvar zet, fel ve zet, nauhak cu mirang dan takah naughty nak cun nei phahphah ih naughty ve ṭheu ko. Asinain a tlangpi thun an sungah awkam zaang zet, mikhual biak le hlimhluai khal thiam zet si. Voikhat cu ih a pa zarhte zing thlacam a feh. Cunah cun a it lai a ti. Ih thlacam a ṭheh zanlam cu khan ih a pa ih thlacam sungah rualpi pawl thawn an rak dek ih tidai an bual ih tili ah, Des Moines timi tili ah an lek. Cumi ah an cang sual ih anih kha khan ah khan nazi 6 sung lai tidai in a fen ih a ruang tla kha an hmu lo li thei lo. Cutin a cem. Ka rel duhmi cu hinah hin milai in thi thei lo ding, kum reipi ka nung ding maw, kan keh le vorh ah kum kim lo accident an thi maw, natnak an thi maw, mi nat ṭha lo an nat tikah kei cu kannih sung, asilole kei le kannih sung cu kan tel lo ding e ti ih ruahnak kan neihmi kha tuihsun ah a thar in cumi kha kan remsal dingah ka duh si. Na thi hngal ding ka lo tinak cu si lo nain na par ka par ah a thleng ve thei si khawh. Tunah hin ziangvek ruahnak kha na neih? Tulai ka thinlung ah in luah khat zetmi cu hi thih hnu nun hi si. Ziangahtile ka nung kumkhua lo ding ti hi ka thei aw rori. Ka thei aw. Cuti ka ti tikah thi mai ding ti cu ka tinak si cuang lo. Asinain ka thi mai ding tla sisehla ka thei lo. Tunah innsang ah nuam zetin kan um, rawl kan ei, kan tlangleng tlang, sungkim ten kan hni, titi nuam kan rel ih cumi caan ah hin duk tiah ka thinlung ah a rung lang ṭheumi cu ka duhdawt zetmi ka fate hi pakhatkhat cang bang ta sehla, thi bang ta sehla, mithi kuang ah vun hlum sehla, maw, nemrang puan maw, a phunphun maw, lai dan in kan tuam ding, a thlarau khui ah ha feh ding, ziangtin ha um ding. Cun keimah te hi tu thi bang ta sehla, ka man maw, ka ready maw? Cun ka keh le vorh, ka kiangkap, ka duhdawtmi unau sungkhat rualpi veng le hnenah teh, cuti vekin an thih tikah thih hnu nunnak hrangah timlamnak ṭhi ṭha nei ziangzat ha um ding timi hi ka thinlung i luah khat zet si. Tuah tuihsun ah cumi kha kan ruah tlang dingah ka duh zetmi si. Thihnak hi a um taktak a si. Na ruah dan ih kan hnangamnak, thihnak ral khat lam ih timlam awknak nei lo ih hnangam ih kan ummi kha, cumi kha tuihsun ah hin Pathian thu Baibal hmangin kan tah awk dingah ka duh. Pathian in milai in rak tuah rengreng ah hin a mak ngaingai ih pung ka run suai ding ih thiam cu ka thiam vak lo nan. Iang lem ha ti nan thei lo men thei. Arsi. Arsi cu si deuh la. Minung lem ho kho. Minung lem si hi, hi a leng bik hi taksa kan ti ke. Taksa. Cun a sungtu hi thinlung, thinlung le thlarau hi, a sungah hin thlarau ka run suai. Thlarau hi cu ka hmu dah lo ih, tikhan ka run rin mai ding. Ziangahtile pung kan suai le a fuh lo ding. Thlarau kha cu a sung ta hi thlarau, thlarau. Himi thinlung ah hin Mirang cun rationalism, reason, ruahnak maw, will tivek pawl kha a tel thluh. Cucu kha minung kan nunnak kan leng hi, himi pahnih hi, hi taksa hi cu material, a spelling hman lo men thei ni. Hi si le immaterial part an ti. Tui kan taksa, tui ka kut, ka ke, ka lu, ka mit, ka hnar, ka ka pawl, tui in hmuh theimi pohpoh a zate hi taksa si. Taksa. Sam ka nei, cun mit ka nei maw? Hnar ka nei, hna ka nei, kut ka nei, ke ka nei, ka ṭong thei, ka lei, ka dang, a phunphun ka dam lo si le, awm tla na si le cu ka aw tla a dang ih, cuti vekin hi kan taksa hi a um. Cumi hi a cangveitu le mi a tham, a tongthamtu si, a leng thilri thawn pehtlaihnak si. Asinain hi a sung ih ta hi thinlung hi tian hmuh a theih lo. Ka ka ih ka ṭong suak le ka thinlung kha an rak thei. Ka ṭong dan ih zirin. Cun a sunglam ta himi hi cu lehlam zong kan sim si le Pathian ih a tuahmi ah hi tak leidip cu leivut ih lakmi na si ruangah Semtirnak bung 3 cang 19nak ah Adam le Evi hnenah Pathian in leivut ah nan kir sal ding a ti. An tluksiat ih Pathian in ei lo ding a timi an ei ih dan an buar si khan Pathian in thihnak ni ruk sung a sersiammi a tuah tel lomi kha tluksiatnak hnu ih hmaisa bik Pathian ka ih ci suakmi cu na thi ding tinak si. Na ei ni lala in na thi ding a ti. Cule a sung ih ta hi, hitawk ah hin thinlung le thlarau himi hi cu ziang si ti le thi thei nawn lo a si. Thi thei nawn lo, Pathian ih a sersiammi ah. Curuangah na ei ni lala in na thi ding a timi Semtirnak sung ih ta kha ziang ciah ha si ti le a taksa, an taksa in an thi maw ti si le an taksa cun Baibal sung kan zoh si le Adam kha kum 930 lai a nung, a ei ni lala cun a thi lo a bang. Asinain hitawk ah thi timi kha hi a sung ih ta hi a thlarau hi thi thei lo a si. Pathian ih a thawt khummi, the breath of God maw, Pathian ih nunnak thaw a thawtmi kha thi thei nawn lo si. Hitawk ih thi, na ei ni lala in na thi ding timi cu ziang si ti le ṭhen aw ti si. Curuangah thi timi sullam kan rel si le a tawi zawng in ziangha thi timi cu ti si le ṭhen awk kha si, ṭhen aw. Hi Adam ih taksa kha kum 930 a ti ah Adam kha a thi a ti kha. Ziang ruangah Adam a thi ti si le khun a sung ih a thlarau le a nunnak kha a taksa ihsin a suak ih a taksa thawi an ṭhen awk ih ruangah Adam kha a thi si. A lei taksa kha. Cucu Khalai san ah thlan an nei maw ka thei lo. Tulai san ah cun kan phum maw kan leilung. San ah amah ngaingai kha cu phum a theih lo. A nunnak ih a sung ih soul timi nunnak, cuihsin spirit maw, a thlarau, cule a thuruah theinak fimnak zate kha a suak, a suah ruangah hi a taksa cu leilung ah kir sal ding si. Curuangah hi taksa a thla sung ih ta thlarau Pathian thawn hi Adam ih sung ih a nunnak le a thlarau Pathian thawn an ṭhen aw ih, cumi ih thlarau thihnak, Pathian thawi ṭhen awknak ih a result, a rahsuah cu taksa thihnak kha si. Ziangahtile hi a thlarau a suah tikah cun taksa kha amah tein a nung thei lo, amah nunnak a nei lo. Curuangah Pathian ih a rak sersiam pekah hin Bible sungah a lang lo nain Evi le Adam hi thi dingin a sersiam ding ti hi cu a zum um lo. Ziangahtile Pathian daan an thlun ih Eden hmuan ah ṭhate um sile khati nung lanta ding dinhmun an si. Sinain thihnak kha anmah le anmah an thlen aw a si. Ziangahtile an thu awi lonak Eden dum ih theirah an einak ruangah khan theirah ah khan thihnak le nunnak si sawn loin Pathian daan an pahbalnak ruangah khan an ṭhen aw ih cutin thihnak a um. Rau thihnak, cucu Pathian thawn ṭhennak, taksa thihnak, kan sung ih nunnak a suak ih taksa thawn a ṭhen ih ruangah hi taksa cu a thi si. Curuangah a tawi zawng kan rel sile mithi khi zoh awla a taksa cu a kim thluh kho, mit a nei lai, sinain a mit a ming thei nawn lo. Hna a nei nain a thei thei nawn lo. Hnar a nei nain thilrim khal a thei thei nawn lo. Cuihsin kaa a nei nain a ṭong thei nawn lo. An ṭah aw ṭheu ka thei. Kanmah khal in hi kei tla ka nu in thihsan ve zo, cun ka pa khal in thihsan ve zo. Mithi ruang kan innsung rori ah ka rak tong ve ih ko rero, tham rero, sawi rero khal sehla anmah ah mi ṭung pian theinak, mi biaksawn theinak kha um nawn lo. Ziangahtile kaa an nei lo ruangah an ṭong thei lo si lo. Anmah ah khan a ṭongtu ding, a nungtu ngaingai kha a suak, a um nawn lo. An taksa cu um nain an taksa cu rei a awh lo si. An mit a kuai mai ding, an rim a rung se mai. Ka pa tla kha zan hnih hrawng si, ruak kuang khatin hi khua dangdang khati si tikah, hiti thiar kawi si tikah khan a rim a rak se man. Kan nauhak lai nain ka rak thei a rim sia. Ka rel duhsan cu kan taksa, kan sung ih nunnak a suah tikah, cumi cun kan taksa cu a lulu in a ṭoih a ziamral, leidip ih lakmi, leidip ih tuahmi sur leidip ah kir sal. Cun kanmah ngaingai Ezra Thawng ti tu ih a ṭong rero, Sia Thawng tein ti awi ka ti ka ṭong rero mi tu ka kaa um ruang ṭong si lo, keimah ngaingai kha ka sungah um si. Tunah nannih tla sehla tio, singer, sin Ju, na hmin kha? Junior. Oh, Junior khal sehla. Tu i run biak, na hmin zo so ka lo ti, Junior na ti, na run ṭong mi kha a ngaingai ten nangmah ngaingai kha na sungah um ih cumi na run ṭong si. Tahṭhimnak ah nangmah ngaingai kha tu tawk ih ka suaimi a sung pahnih hi maw, himi pahnih cun kop aw si. Cumi hi a suak a si ahcun na taksa cu um ding, na sam a um lai ding, na taksa a zate na hmur na kaa um ding, an lo ber ro ding nain na sawn thei nawn lo ding. Ziangahtile a sawntu in teknu bik kha a suak zo, in kawlawngpi ah a cang. Curuangah hi kan lenglam taksa hi cu kan sunglam, kan thlarau, kan nunnak ih inn lo le kor vek a si. Tu ka taksa hrangah hi kor ka hruh. Si lo maw? Cuvekin ka thlarau hrangah, ka nunnak keimah ngai hrangah a kor cu hi ka taksa hi si ve. Curuangah suahsan sile cu hi taksa kor cu sullam a nei lo, kor ka hlit, a dang ka hruh sile kha ka kor ah khan zianghman nunnak um lo, cuvek ciah kha si. Curuangah hi a sung ih ta Pathian ih a thaw, a thawt khummi nunnak maw, thlarau, cumi kha kan neihmi hi a thi thei nawn lo si. Curuangah milai cu thi tengteng ding kan si ka ti ve tein kan thinlung kan fiang dingmi cu kan sungah pahnih a um timi kha taksa kha a relnak si. Cunain kan taksa a thih tikah kanmah ah a nungmi um, cucu phum hnuah a dang ih va kattu um timi kha kan zoh ding. Pung ka run suai deuh hi lamah a tleng maw ka thei lo. Lemsuai thiam lo nain suai rak ṭul ṭheu ih a niam deuh in kun suai ke aw tawk hi. Cross kan ti ke lawlaw seh. Sheol kha mithi khua tinak si. Hebru ah cun Sheol an ti mai. Tui minung ka suaimi kha. Hihi a lang thei maw ka thei lo. A hmun ih zir hra cun hmu thei nain online a lang thei maw ka thei lo. Hi hell, hi paradis. Hinah mi pakhat a thi. A thi ih a taksa cu an phum. Hrekkhat cu phumtu nei lo tla an um ho khaw. Luk 16 sungah khan milian pa le Lazarus an um ih, Lazarus kha mi piangthar a si, tu lai san kan rel si le zumtu felfai, tuihsun ah piangthar le piangthar lo danglamnak tiin suh kha, tio, kan sang cece ih Thlarau Thianghlim nei si, piangthar kha cu an sungah Thlarau Thianghlim um. Thlarau Thianghlim nei lo ta pohpoh kha cu ni 40, zan 40 khal kha rawl ul khal sehla, duhtawk in rawngbawlnak ah a taksa kang kho khal in pe aw sehla, piangthar a si lo. Uico lo tel vek men kha si. Zianghman Pathian thawn pehtlaihnak a nei lo. Cunah hinah hin mi pakhat a thi, milian pa kha cu an phum, Lazarus kha cu phumtu a nei lo. Bible ah a lang lo. An phum lo si mai. Tu lai vek si le cu tlawmngai hrawng in an zawn ding ih ti khan a ziat ih ti si maw ti ding. Ṭha tein kha tawkah tu milian pa vekin vuinak hman an tuahsak lo tinak si. Tlawmngai in hi Covid hi hmanhmawh tak ih phum vek lawk kha si men thei, ṭawngmawi lo si hlah sehla. Curuangah ṭha tein vuitu nei lo. Milian pa kha cu a lian tuk ih rualpi ṭha tla nei, duhdawttu tla nei tam ih, a lar le lar fawn ih, mi bommi le nei tam ih, a thih kha a sunglawi zet si. A thlan ah a ruang ni ah an rabbi an ti, Judah saya pawl, daanthiam pawl an kim thluh ding ka zum. Farisai tampi khal an kim ding. An khuahruaitu upa pawl khal an kim ding. Cun a rak bom dahmi minung tampi khal an kim ding. Cule a ruang ni ah a thil ti ṭhatmi pawl, a mi duhdawt thei, a mi zawi thei pawl, mi a rak bom thu pawl kha an rel rero lai ah, ziang si, amah ngaingai cu khuitawk thleng zo. Amah ngaingai cu hell ah a thleng zo. Rabbi pawl, Judah hruaitu pawl ih a ruang ni ah a thuhla mawi taktak ih an rel lai ah a ruang cu um ve ko. A it zerzer. Asinain amah ngaingai cu khuitawk ah thleng zo. Hani. Sima. Hell ah thleng zo. Asile amah hinah ih lai si. Ziangtin si pei? Amah le hinah it lai. A hmin hman a ngan cu maw? Nan hmin ngan awla mi rap ha khaw, Ezra Thawng thih ni kum cu zat, a nu le pa cu zat, si lo maw? Vuitu, Pastor Henry. Tuksum kan fiangnak dingah kanmah a si ringring thei ho khaw. Cucu kha milai ruahnak thuhmai hruai si lai, milai ruah dan kha kanmah kan tel aw dah lo lawlaw. Curuangah si aa bulbo ih kan tlan. Thu ka lo sut ding ih, a pa a lian. Mirang dan ah, there is no right or wrong answer maw? Minung le rannung kan danglamnak. Tuizing kha sia Henry khan piangthar le piangthar lo danglamnak ti ka run lo sut ding ih na ruah dan. Ka sermon ṭheu na mang lo si ding. Pali um pakhat tal. Minung le rannung danglamnak. Ok, minung thlarau an nei. Hun bet hrih aw. Rannung kha Bible ah tla a um kha, Thusimtu ah. Rannung pawl thlarau cu khui ah feh ti, zo in so sim thei ti kha Thusimtu bung 7 ah kha um veng ka thei. Cucu va ret ṭhat sisehla, a dang. Cucu sung kan hmuh thei lomi si, a lenglam ziang ha kan danglamnak. Rannung lungput kan ti ṭheu. Nuai hnih na. U Ruat teh. Cet ṭhingnak sin ka run. Minung le rannung danglamnak hi aw. Pakhat tal, Pa Lian cun thlarau nei lo a ti. A dik ko, thlarau nei lo rannung cu. A dang teh. Ruahnak tla bang lo. Cumi cu ziangmi, kan ruahnak a bang lomi kha ziangmi a upama pakhat. Rannung kha cu a pakhatnak ah cun ziang si ti le cu a thlarau nei lo kha cu thuran va sisehla ti aw. Pali si ka mang lai ke maw ka thei lo i, rannung thuruahnak pakhatnak ziang si ti le, ei ding lawng buaipi, a rilrawn cun a vak si mei, pumpuar le cu hna ngam mei, thudang kha ruat lem nawn lo. Pahnihnak ah ziang si, mawi lonak a run ral ding maw? Sex. Pumte puar hnate ngam cun ziang si, a tha hiar i, sex kha a buaipi mei. Kha diriam tawk in tuah. Pathumnak ah cun ziang si, fate neih le fate kilkhawi men kha si. Rannung hin fate an kilkhawi zet ho khaw, hrekkhat nu le hna hman in kilkhawi ding a zum. Ka hmu phah phai maw, hrekkhat nu le nunau zate cun si lo, fel tuk um ko. Fate rawl pe paih lo an tam ngaingai ho khaw. Vun rel zik le LCF ah a thlam thlung a ve an lang i anmah tisan an neih ding, rel lo mei ding. Berh tlengtleng ti vek, pok puan ngeuh tlengtleng Kawlram ah maw, Malaysia cu si lo i. Pumlang herher ti vekin vak rero. Fate rilrawng ṭap. A ril a rawng si tinak khal thiam lo. Mah le mah lawngah take care aw. Fate take care lo. An tampi si, nu tampi. Hnapdop kha le, ziang si, a car in a car thluh hi na hin ti hin. Car thluh. Malaysia cu hin fel tuk i naute hnapdop tla ka hmu dah si lo. Kawlram ah kha a tam cuang, zun an thawh khal le bawngbi thleng um dah hlah, kannih khal le in rak thleng dah hlah. In thleng le thleng lo ka mang lo nain ka vun bet men ho khaw. A hing hluah hlo si. Curuangah rannung hman hi kan tluk lo si, zawhte pawl, uico pawl an liak fai si lo maw, rawl an pe, hi rannung dang khi zo la an fate pawl an duhdawt dan zia, an kilkhawi. Fate kilkhawi cu ṭawan an ci lawlaw. Minung kha kan bang aw himi tiangah. Ei ding lawng si lo maw, kan ei ding kan buaipi ve si. Sex si lo maw, cun innsang fate. Cule a palinak ziang si ti le, thih hnu nun an ruat lo. Uico in, "Ka fa he thih le khui ah feh ding aw," ti a ruat dah maw? Hani. Ruat dah lo. Ziatin a ruat dah lo ti na thei. Thlarau nei lo ruangah. A um dah lo si lo maw? Uico, zawngte, nan hmuhmi pawl, cumkheng. Ka thih le khui ah ha ka feh ding, ka thlarau ziangtin ha, an ruat dah lo lawlaw. Curuangah mipiang minung kan ti ding, ei ding lawng ngah i hnangam, duhmi neih ngah i hnangam, fate hnaṭuan ṭha an nei, ca an thiam, anmahte an todel aw maw, mi bang mi can ding i kaihhruai tiang lawng i duhtawk. Sinain thih hnu nun hrimhrim ruahnak cang thiam lo kan si le minung ziangtluk PhD kan ṭheh ding, ca kan thiam ding, kan lian ding, kan hmel a ṭha ding, asinain rannung level fang kan si ti kha tuihsun ah a thar in ka lo theihter duh. Curuangah rannung cun ka thih hnuah khuiah ka feh ding, ka innsang teh kan kim ke maw, kan tong aw sal ke maw, kan a beheuh kan um pang ke maw ti hi rannung in a buaipi lo lawlaw si. Curuangah tuihsun ah na fate, na pasal, na nupi, na innsang, na duhdawtmi, na keh le vorh, na theihthiammi pawl an thlarau nunnak, an thih hnuah khuitawk ah an feh ding ti ngaihsaknak cang thiam lo ih na hna a ngam ih rawl ei dingmi na nei, na hna a ngam men, fala tlangval na duhmi na ngah, na ihpi thei ah na duhtawk mei, fate na neihmi kha rawl puar ten vitamin ṭha ṭha na pe ih tlawng ṭha na ret ih ca thiam dingin na zirh ih music education a phunphun na zirh thiam ih na hna a ngam tawk men ih an thlarau hrang, thih hnu hrang ruahnak cang kan thiam lo si le minung si cing ih rannung kan si tinak si. Cucu kha milai ruah dan kha ziangvek lungput ha kan neih ruah ṭul. Curuangah himi a sin pathum tiang ih tawp kan tam ho kho. Minung si cing ih si lo maw? Na fate kha ca a thiam men ah duhtawk hlah. Tlawng ṭha kai men ah duhtawk hlah. Kut thiam a neih men, skill pakhatkhat a neih men ah na duhtawk si le a dam lai ah a lo lawm ding. Ka nu ka pa hin ka duh i zulh maw, tlawng ṭha in ret, ka duhmi iPhone tla in laih, thil le ri khal in pe, in cawm, in ngaihsak. A dam lai ah a lo lawm ding nain a thlarau hrang, thih hnu hrang ngaihtuahnak cang na thiam lo si le nangmah maw, na fate si maw, nan thi hmai leh ding. Na fa a thi ih a thih hnu hrang, kumkhua nunnak hrang, thih hnu nun hrang ih timlamnak zianghman nei lo ih hi leilung a suahsan pang a si le, hi milian pa vekin hi leilung a suahsan pang a si le, direct hell ram ah a thleng ding ih milian pa tla kha Luk 16 cang 23nak ah a mit a vun ming ih tlunlam a vun zoh ih Lazarus le Abraham kha a hei hmu a ti. Zaangfah dil, a ṭap, a na a tuar, tidai farkhatte dil ho kho, a va zaangfah thlak um ve. Na fate in khatawk hmun a thlen tikah, aw, ka nu le ka pa in ka dam lai ah thih hnu hrang timlamnak cang an rak thiam lo. Hitawk hmun ih ka thlennak san hi ka nu nangmah ruangah a si, ka pa nangmah ruangah a si. Ka dam lai ah ka duhduh in laih, tlawng ṭha ṭha in ret, asinain khami kha ka ṭul bikmi a si lo. Ka ṭulmi cu thih hnu ih nuam zet ih ka umnak ding kha a thupi sawn si ti kha an lo mawhthluk leh ding si. Curuangah cuti vek a um lonak dingah tuiṭum ah thih hnu nun hrangah timlamnak kan nei ding. Rundamnak Pastor Henry in zirh ringring ding. Cumi ah ṭha tein kan ngai ding. Kan sungkua kan beheuh lonak dingah, thih hnuah kan kim thluhnak dingah, tuihsun ah duhdawtnak thawn ka lo sawm duh, kan ruahnak kha rannung level a si pang ke. Ei in ding nei fang men ih lungawi tawk ih kan tam viau lo ke maw? Nupi pasal hrawng men, fala tlangval hrawng men ih buaipi ih fala thih cilh ngam aw tir hrawng hrang ih ruai at ralṭhat aw tir tla um pang ke. Kha kha rannung fang si. Fate kan cawm, kan pitlin tir hi a thupi bik kan ruat pang ke. Kan thih hnuah kan sung kan kim ke maw ti kha kan ruahnak kan thleng kei uh. Kan upgrade kei uh ti aw. Phone tla in upgrade ringring ih si lo maw? Model kha dangdang um vivo. Cule hinah hin thihnak ti ka sal tam leuhleuh ding ih, ziang khal le in rak theithiam ke, kan subject tla si. Cule Bible sung rengreng ah mifim pawl ih thinlung cu khuiah um a ti za thei? Mifim pawl thinlung i hmun an um lo suh ding ka hmaisawng hai. Nangmah ka lo sut ke thih, mifim pawl thinlung kha khuiah um a ti? Mithi inn ah. A hman, lungawi. Curuangah Saam cangantu in Saam 90 kan dam sung a tawizia hi in theihtir awla mifim ah kan cang ding a ti. Curuangah a fim hmaisasa cun thihnak thu, thih hnu nun an buaipi ding si. A aa tapoh cun ziang si, an ruat lo ding. Aa ka ti tikah mi hmuahhmuah kha ka tinak si lo maw? thih hnunun ruahnak cang thiam lo ih, barbecue ti vek hrawnghrang, sungkua tonawk si lo maw, khawm le paih si lo, mi khawm lai vek ih rak, Facebook ih rak lang aw, rak lar aw tir, rak vak ti vek. Nan pianthar ah cu a ti zia deuh. Nan pianthar lo betbet ah tla cu rannung rual tong aw khawm ho khon an si. Duhdawtnak thawn zohman tihsan ka nei lo, ka lo sim duh. Ziangahtile nan nunnak kha zan hnih khat fang men ho khaw, mero vek men kan zir vivo lai kan zoh ding. Curuangah timlamnak na neih lo li lo asile na fate kha nun na sim man nawn lo ding ho khaw, na zirh man lo ding. Tu kei tla hi ka fale hi rundamnak thu sim ka tum ih a ziangtin sim aw. Sual thu ka ti, sual cu ziang sawn ti, ka thin a sau nawn lo zik, an thei thei lo. Hell ram ah na tla ding ho khaw, Jesuh neih lo le ti, ziang ruangah so, hell ram cu ziang so in ti lala, hell ram sin piah ṭul. Hell cu maw, mithi pawl fehnak ding, thi cu ziang so in ti lala. Nauhak thusim cu har zet. Curuangah LCF in, fit zet nawn, thla kan cam ding ih Sunday school nauhak crusade ih kei ka cak zet si. A thiam, a zirh thiam mi. Tui Sunday school ih Zoom tla ka rak ngai ve ṭheu ih ka fale an fiang ke maw ka ti, ka sut sal ih an fiang lo mi tam zet si. Ṭhahnem nan ngai ding ti vek tla. Ṭhahnem ngai ziang ha ka ti an thei lo. Curuangah anmah nauhak level ih zirh ṭul, caan pek ṭul ho khaw. Cule an thi thei ve thotho cu nauhak thi in tam zet ho khaw. Tuizing ah tawite ka vun zoh ih, WHO hu pawl kum 10 ihsin kum 19 karlak hi, leitlun ah hin rate, mithi rate tam bik ti si. Cucu, hrekkhat cu damlonak maw, sungdok, khat khuate deuh um pawl an si ding. Rural place pawl. Cun a pahnihnak cu ziang si le road accident ih thi an tam zet. Kum 8, kum 9, kum 10, 11, 12, 13, 15, bike an mawng thiam, motor an mawng thiam, si lo maw? Cumi lak hi an cang sual tam zet. An lungfim ngaingai lo. An sia le ṭha ngaingai kha an thleidang thiam lo. Curuangah nu le pa in kan kaihhruai a ṭul ih, cun nu le pa in cutivek veinak ngaingai kan neih ding ahcun an thih hnu khui ah an feh ke ti kanmah le kanmah kan ruah, kan thluak in luah khat ta lo ahcun kan fale kan vei lo ding. An pumte puar ker ki ih, si lo maw, rawl i thei hmiah i hmo ih tlawng ṭha tein kai le kan hna ngam mei ding. Sinain an thih hnuah khuitawk an feh ding ti kan theih, kan buaipi si le kan i that thei nawn lo ding. Ka fa hi a pianthar a ṭul. Ka fanu hi a pianthar a ṭul. Keimah ka dam lai rori ah kumkhua nunnak ka neihter a ṭul. Ziangtin ha a si ding tiin Thuthang ṭha simtu tu kei tla ka dap si. Kan kawhhranpi kanmah innsang lawng si lo, kan kawhhran fellowship hman hi Pathian caan ṭha in pe le um le sehla ka duh zet. Nauhak crusade, an nauhak lai ah, nauhak thlarau. Kum ziat ciah. Nauhak van kai ding ah vun ruat hman sehla, nauhak kum ziat ciah ha van an kai ding. A kum hman tu Bible thiam hman an bang lo ho kho. Hrekkhat in kum 20 tang cu nauhak an si an ti. Nain kannih Laimi level ah cu kum 7 8 le tak zo an um ho kho. Roman Catholic pawl le kum 7 tang kha nauhak an ti lala. Sia le ṭha thei lo. Curuangah a fiang lo. Curuangah a fuh bik cu sia le ṭha an thei hlan ihsin kumkhua nunnak nei dingin nu le pa ih kan buaipi kha a fuh bik si. Kum 4 piangthar tla an um. Khe, cucu milian pa kha a thi nain a taksa um ih an vui, a ruang ni ah a aiawh ih thusimtu tampi tla um ding. Ai, anih cu mi duhdawt a thiam, mi a zawnruat, a thin a ṭha, mi ṭha a si. Ka mi hmuhmi hmuahhmuah lakah cun anih tluk ih mi ṭha a um lo, milian a si nain a tangdor, a hngal lo, an ti rero lai ah amah ngaingai cu cu ni ah khui ah a rak thleng zo. Hell ah anih na thei nawn maw? An sammi pawl kha thei nawn maw? Thei nawn lo. Amah a um lai si, hinah ziangah a thei nawn lo. An hlum si. A nupi a neih le nupi fate pawl in an pom rero, an ṭap rero. Mit a nei lai, hna a nei lai, ka a nei lai, kutke a nei lai, a ṭong thei lo, a ming thei lo, a cang thei lo. Amah a nunnak, amah ngaingai kha ziang si, hell ah a thleng. Curuangah tuizing ah, tuisun ah ka sim duhmi cu kan ruahnak kha kan tihar sal kei uh. Ziangahtile milai kan nunnak hi rei lo te sung ho khaw. Cule Bible in hrisel a si le kum 70, kum 80 ti si. Mai hruai ah pahnihnak Bible ruahnak kan lak rori ṭul. Milai in santawi sansau kan nei ih, asinain kan Bible sungah cun ziang si, Pathian in minung leilung ih a ra suak tapoh, minung tapoh hi kum ziangzat an nung ding timi hi in sim lo men, Pathian in a ri ruat cia thluh zo si. In sim maw? U Ruat, in sim maw? Kum ziat kan nung ding ti Pathian in sim lo. Tu keimah tla hi Pathian in Ezra Thawng kum ziat na nung ding ti in sim lo lawlaw. Cuvekin ka nupi teh kum ziat nung ding ti a sim pei maw? Sim lo. Ka fate teh sim maw? Sim lo. In sim lo tikah cun ziang a cang? Ka thei lo, ziang tikah an thi ding ti ka thei lo, ziang tikah thi ding ti ka thei lo. Hawngte i hmu zek a bang. Curuangah a si le ziangtin ka um ding? Ziangtin ka um pei, Thawngte? Thawngte veve. Maw Joseph ti han na duh deuh? Na thi ding na thei lo si khawh, ka thi ding ka thei ve lo si khawh. Pathian in a thei maw? Thei. A lo sim maw? Kei tla in sim lo. Hani teh, a lo sim maw? Cule na thi ding na thei maw? Thei lo. Zuni teh, lo sim lo, tiwa. Na thei lo. Nang tla, tiwa. Sile, ziangtin kan um ding? Ziangtin kan um ṭul? Ready ding. A si, ziangtin kan ready ding? Bible ih ruahnak in pekmi kha kan lak ṭul. Bible ah kan kir ṭul. Pathian in kan thi ding ni a thei nain in sim lo. San a nei a si. Curuangah milai ruahnak maw kan thlun ding, Bible ruahnak? Live lam ih rak thlirtu tla kha comment lamah nan rung ngan thei. Milai ruahnak maw kan thlun ding, Bible ruahnak? Tawkta sang thei. Kan kaa cun Bible ruahnak kan ti ding nain a taktak in ziangmi kan thlun ṭheu? Milai, tu kan buaipimi hi aw, thlarau lam thil kan buaipi lo ho khaw. A theih theih zohman ka tisan lo, ka run rel vivo mai ding kei cu ti pup pawn. YouTube sermon thlah le viewer an mal zet. Zo an si khal le, sia fai si le cu a tam deuh murmo. Cu lo tla hi cu a 5 hours ago hrawngah 30, 35 hrawng maw? Cu hmanah channel malte lar deuh ṭul. Lar lo tla hi cu no viewer, zero viewer si. Asinain news, leitlun thu, khawvel thu, hatah, a ziang kupkap lo, ar le ar sual aw ti vek men min ṭin khal le 1 million, 2 million an view mai. Kha pawl kha zo pawl an si? A pin deuh maw? Zo pawl an si? Rannung ruahnak an si bet ding ho khaw, an zate cun ka si lo maw? Piangthar khal kha rannung ih kir sal a thei ho khaw. Rannung level ih kir sal a ngah piangthar khal. Piangthar si ruangah sang tuk ah kan ruat aw pang ding. Kan ruahnak kha thih hnu nun kan thupiter lo ve tein, ei in kan thupiter, sex kan thupiter, te le fa nufa cawm lawng thupi bik kan ret si le cu, thih hnu nun ruahnak cang kan thiam lo si le, kan nun kha rannung level ah piangthar cing si ih rannung level ih kir sal kan si. Cuvekin piangthar lo lawlaw tla cun thih hnu nun kan ruah lo si le, rannung ah kan cang. Kanmah cu minung si cingin rannung kan cang. Curuangah Bible in thih ding hi a um cia in sim, kan thi thluh ding. Tunai a mak ngaingai, mi ropipi tla an thi maw? Pathian hnaṭuan ropipi, kei tla kan tungah ka lo ruah dah zo kha, ka cabu duh zetmi ngantu The End Time, kei hi caan neta lam hi ka thiam cu si lo nain ka rak sik uansa rengreng, ka cabu neihmi pawl tla hi caan neta lam thu deuh hlir si. Cu ding ti ruang ka fim tinak si lo maw? Ka subject duh zong kha si, ka cabu duh zetmi kha online ka sut ih Canaan Land book room ah khan kan dungkum June hlan te ah khan a cabu um lo nain, a pehpar lo nain kan lo sim ding. Cabu lei duhmi a ngantu pa hi tuikum June a ting ka thei. Cumi ah tu baih te cunah khan Covid in a thi a si a ti. Covid in thi. Ka rel duhsan cu thi hlo an tam zet kan ke le vorh ah. Nang le kei khal kan caan a thleng thei. Kan at hnangam a si ahcun ramnung level ah. Curuah Bible in kan thih ding ni in sim lo. Zohman a sim lo. Ziangtluk thlarau mi khal a sim lo. Mah lawngte Paul le Paul cu ziangtin ka thi mai ding ti a theihnak san Paul kha malte thawngte. Ziangtin ha Paul in ka thi mai ding a ti cu, hi ka lei inn hi ka suahsan thlang ding a ti. Si lo maw? Hi thlam tla a ti, lei inn tla a ti. Paul in a thi mai ding ti thei, ziangtin a thei thei si pei. Pathian le in sim fawn lo Bible ah. Minung nun tawi ti a thei ruangah. Ok. Cun in sut duh hlah ti, Junior cu. Kan sut lo mai ding. Pa a lian teh. Lo sut leuleu, ka lo nel bok i. Ziang ha Paul in ka thi mai ding ti a theih thei. Pathian in a sim maw mi tin ha si ke. Thlarau fimnak in e. U Ruatte run sang duh maw? I run zoh dan kha. A tar tuk zo ti U Ruatte, a tar lo kho Paul kha. Bible thiam pawl rel dan ni kha 60 in 65 karlak hrawng si ti a dik ciah lo men ding nan kum 5 hrawng in va upa tir kha le. 60, 65 cu an no zet lai ho kho dam cak ah cu maw? A tar ruangah lo cang thei ko. Nan Paul le Paul kha cu kan vun ruat mai ding i, a cekci cu um lo nan keimah ruahnak ah anih cu Rom cozah kut ah kaih zomi a si. Cule trial, yungching a nei rero, nei rero, an ching rero, an ching rero. Ti dan pek ding rengreng hi ziangtluk misual kha si le olte an pe lo. An ching leuleu, an ching leuleu, an ching leuleu. Kum in a rei kha maw, an kaih hnu kha. House arrest, veh tla theih, len tla theih, neta cun a ciat vivo, ciat vivo, pal a theih nawn lo. Khai Paul in kei cu ka thi thlang ding a ti. Kuat hnih Timote pawl a ngan ah a cang theimi cu a thih ding ni kha zung taya zung in an sung phiat zo si ding. Curuangah cumi ni ah kan lo khai that ding. Paul kha Bible thiam tam sawn cun hri in an khai that ti si. Ti dan pekmi si. Curuangah a thih ni ding kha thei thei. Cang thei kem? Cu lo ah cu minung theih theih lo kho. Bible sungah tu kan caan um le kan zoh man le kan zoh lai ding i Isaac pawl hman in thih ding an thei lo. Si lo maw? David hman in thih ding an thei lo. Pathian thinlung pu rori. A nai ti lawng an thei. A ni a caan, a thla, khui tawk ah ti an thei thei lo. Curuangah milai hmuahhmuah hi thi leh ding kan si i, kan thih hnuah kan thlarau hi a tang, a vakvaimi um kan hlo men lo. Biaknak tam takin kan thih hnuah kan thlarau hi a hlo si, a i that a si, zianghman na thei nawn lo. Kan suah hlan i kan um lo vekin kan thih hnu khalah an hlo, a um lo. Mithianghlim pawl lawng thawhsal ni ah an thosal men. Hell ram i cuti vek i ur, kang awk, hrem awknak kha um lo si, ti zirhnak tampi um, an hmin kan sal duh lo mai ding. Sinain Bible sungah, Luk 16 sungah Jesuh zirhnak thawn a kal aw bembem ti kha tui zarhpi tla kan ngai zo. Curuangah a pal aw bembem si. Curuangah kan nunnak hi a tawi si, ziangtik kan thi ding ti kan theih lo i ruangah timlamnak Bible i ruahnak in pekmi kha kan ruah tengteng a ṭul. Curuangah Bible sungah hin kan zoh a si le, kan caan kha pakhat, pahnih, aw, ka hung lau zik cu. Himi thuhmai hruai, himi te, zir ke cu le hla kan ngai ding, aw. Hla um ko maw tiang. Ke ka subject kha thih hnu lam hlir a si na duh le neta le thih hnu lam hlir hla na rak hawl ve ding a rem le. Thih hnu lam. Hallelujah le a khuang, a khir lampang lam kha ka hla thawn a kaih lo, ka subject thawn. Hinah kan zoh ding Bible in kan nunnak thuhla in sim thei. Cun ziangvek teu ha nunnak kan neih, ziangvek ha si timi kha, kan nunnak tlun ih thuneitu teh zo ha a si timi kha Bible in in sim, pakhatnak ah kan zoh dingmi. Curuangah fate kan nei nain an nunnak kan nei tel lo. Nupi pasal kan nei aw nain an nunnak kan nei tel lo, kan kut sungah um lo, an nat hmanah kan tuamhlawm thiam lo pi, Doctor Abdul. Si lo maw? Hrekkhat natnak tla cu an nat hnuhnu cun doctor kan ap cun dam kan beisei, doctor an duhduh an rak puah an tham si. Maw? Kanmah rori khal. Curuangah Bible in kan nunnak ziangvek a si, kan nunnak tlun ih thuneitu zo ha a si, kan nunnak tawhfung ngaingai kaitu hi zo ha a si, zoi ruangah kan nung, ziangtik tiang kan nung ding, a ni le thla tiang a bikhiah thluhtu a um a si timi hi Bible in in sim. Cumi kha tu hla kan ngai ṭheh in cumi kha kan zir peh ding ih, tunah cun thangṭhatnak hla in saksak dingin kan singer kan rak sawm ding aw. Nazi pakhat ciah si ih kan ngingngui tuk pang ding. Pathian sunlawinak hrangah mifel te coh thlang lova timi hla si ding. Kei tlinnak reng nei lo hi, chuan tur reng reng nei lo hi, min hman ve duh avang ih thinlung in lawmthu ka hrilh che. Mifel te coh thlang lova, cak lo le pui ngai hi. I rawngbawlnak hun ṭha min pek avang ih ka thinlung hi lawm ih a tuiral zo ta. I hmangaihnak thuk zia hi Lalpa ka chhiar thiam phak lo. A mak in a va ropui em. Nun tlak lo kei min pom mai hi. Fel te coh thlang lova, cak lo le pui ngai. I rawngbawlnak ṭha min pek avang ih ka thinlung hi lawm ih a tuiral zo ta. Ka tlinnak Lalpa Pathian, ka felnak le ka mawinak. Ka hmangaih che, aw Isu, ka innghahnak ka lungpui hnget. Mi felte cu thlang lo va, cak lo le pui ngai hi. I rawngbawlnak hun ṭha min pek vangin ka thinlung hi lawm in a tuiral zo ta. Mi felte cu thlang lo va, cak lo le pui ngai hi. I rawngbawlnak hun ṭha min pek vangin ka thinlung hi lawm in a tuiral zo ta. Ka thinlung hi lawm in a tuiral zo ta. Pathian hming sunglawi sin ko seh. Sile, kan zirnak kan rak peh leh mai ding ih, tui kan zoh dingmi cu, Ca Thianghlim in milai thih ding caan hi Pathian kut sung ih um a si thu a tarlangnak pawl kha kan zoh ding. Curuangah ka thu ka run nolh sal ding ih, tuizing ah rundamnak lamzin ti hrephro tein, kan zir zo. Piangthar nun danglamnak tu caan lam tlai lamah thupi bik ih ka run nolh leuhleuh duhmi cu kan thih hnuhnun kan thlarau hrangah thungaithlak in tui Thuthang ṭha a rak ngai ban cin zumtu mi piangthar siseh, cun nu le pa piangthar hrih lo kan si khalle kan thlarau nun hrangah nasa tein thupi ah ruat in ti nguaingau ih kan vai awk ding kha ka lo sawm duh si. Ziangahtile kan nunnak caan a tawi, kan nunnak kan kut sungah um lo, kan nupi nunnak kan kut sungah um lo, kan fate nunnak khal kan kut sungah um lo. An nat, an besiat cun ti theinak kan nei lo. Sikhan ih hruai le sizung ih tlanpi lawng kha kan tuah theimi si. Asinain an nunnak le an thihnak thuhla ah kannih in pakhat hman thu kan nei thei lo ruangah an dam ding zat ni le thla le kum le caan le kan theih lo tikah nu le pa in nasa tein thungaithlak in thih hnu nunnak hrangah timlamnak kan neih cio ding kha ka lo sawm duh. Baibal Ca Thianghlim in milai kan nunnak hi Pathian kut sung ih um a si zia thu kha in sim ih Baibal kan rak siar pei. Job 14 cang 5nak kan kau ding ih, hitawk ih to lak ihsin ka lo siarter hai ke aw, Job 14 cang 5nak. Zaha kai, kau zo. Cule a rak thlirtu pawl tla kha Baibal thawn, notebook thawn nan to ka beisei ih, rak to remcaan um si le nan Baibal kha vun kau ve uhla, Job 14 cang 5nak kha kan zoh dingmi a pakhatnak ah cun Ca Thianghlim in milai thih ding caan hi Pathian kut sung ih um a si thu a tarlangnak pawl kha tunah kan zoh ding. Nun siar kem. Hakha tio. Thawng tete. Sia hre keu ta si ma. Aw, nun siar mai. Job bung 14 cang 5. A nun ding kum zat cu khiah cia a si ih a thla zat tla ruah cia in a um. Na lairel ciami an si ih thleng theih an si nawn lo. Lungawi. Khanah Job ka rung ngan ke, Job 14 cang 5nak. Job 14 cang 5nak sungah a nun ding ni le thla, kum le caan pawl kha khiah cia an si. Cun ri na khiahsak ih a lan thei lo ding timi thu kha mi tuah kan rak ngai. Cun a khatawk ah thil pathum, thil pathum kan hmuhmi, kan milai nunnak, kan thih ding ni le caan tiang Pathian kut sungah um a si timi kha Ca Thianghlim in in sim ih, cumi Baibal cang pakhatnak kan zohmi cu Job 14 cang 5nak si. Khami ah thil pathum kan hmu. Job hnenah Pathian Thlarau ih a theihtermi cu ziang si ti le a dam sung ni, ni, Mirang cun days, pahnihnak ah ziang si, thla, a dam sung thla. Kut ngan, a dam sung thla, days, months. Cun ziang si, caan a ti. Caan kha a minute, a second tla si thei maw? Dam sung caan. Himi cu rikhiah a si. Cun a si, Pathian in mi pakhat hi leitlun ih a rung suah tikah a suah hlan ihsin ni ziat a nung ding, thla ziat a nung ding, ziangtik caan tiang a nung ding timi hi ri a rak khiah cia fekfek thluh. Nu le pa in kan thei lo, kan pastor khal in thei lo, doctor khal in an thei lo, zohman in leitlun ah a thei an um lo. A theitu cu zo si? Ani, Pathian lawng in a thei si. Curuangah Job 14 cang 5nak ih kan hmuhmi cu hitawkah a ṭawnghram lamah cun hitawk ih a ni, ni timi, himi pawl hi ziang hnga hmuhsak ti si le cu Pathian in mi pakhat hi a suah hlan ihsi in, Mirang ahcun determine a ti maw, ri khiahsak ciami, Pathian in a dam sung caan a ruat ciami kha an suah hlan ihsi in ziangkim thei Pathian in cunu cupa cu cutawk khua ah cumi te nupa karlak in a suak ding, cule cumi ni, cumi thla, cumi kum, cumi caan tiang lawng a nung ding ti kha lungphun a rak ngan cia thawn a bang aw si. Curuangah kanmah hman kan suah hlanah zo in lung in rak phunsak cia zo? Zo in lung rak phunsak cia zo? Juni. Junia, si maw? Min ka hngilh cingcing a. Junia. Zo in lung a rak phunsak zo? Zia. Ka run nolh sal ding. Heu, kha. Job 14 cang 5nak kan rak siar si lo maw? Khami ah ziang si kan hmuh ti si le, a dam sung ding ni thla Pathian in a ruat cia, a ni khal a ruat cia, thla khal a ruat cia, a dam sung ding caan zat khal a ruat cia ti. Khatawk ih ruat cia timi kha Baibal thiam pawl in a ṭawnghram lamah ziang si ti le cu thlan lung ngan cia vek hi si a ti. Curuangah keimah Obama Ezra Thawng ka nu ih pum sung ihsi ka suah hlan ihsi hin Pathian in ka suak ding a thei. Culo maw, ka nu le ka pa ding khal a thei. Ka thlan lung ding kha a rak ngan cia tinak si. Culo Job 14 cang 5nak kha milai zate in kan dam ding ni thla kum zat a caan tiang kha Pathian in ri a khiah cia thluh. Umzia cu suah hlan ihsin thlan lung a rak phun cia, thlan lung a rak ngan cia tinak si. Curuangah kan nunnak, kan thih le nun zo kut sungah um? Pathian kut sungah um a si. Curuangah Pathian thei lo, Pathian ngaihsak lo, Pathian hei lo vek ih biaknak lam ngaihsak lo vek ih um burbo kha ziang mizia si? Ha? Rannung, ramsa, ramsa a phunphun um si lo maw? Zawng tla um, ngau tla um, ziang si, savuak tla um ih si lo maw? Pakhat khat kha kan si mai, thih hnu nun ruahnak cang thiam lo pawl an si. Curuangah kan dam sung ding ni le caan, kum zate kha Pathian kut sungah a um cia thluh si. Cumi kha kha tawk sungah Job 14:5nak ih kan hmuhmi si. Curuangah a ri a khiah cia ih lan a theih lo ti. Cun naute thla 5 in a thi ding. A san, milai cun a san va tawi ve kan ti ding. Cunain Pathian cun thla 5 lawng nung ding ih a rak ruah cia zo ruangah Pathian hrangah san tawi ti um maw? Um ke maw? Um lo. Ziangahtile Pathian amah in thla 5 lawng nung ding ih a ruat cia si ruangah Pathian hrangah cun thla 5 a kim ih thih kha a san a kim thotho. Nain minung cun ziang si? A san a va tawi ve kan ti. Si lo maw? Pathian hrangah san tawi a um lo. A rak ri ruat ciami si. Hrekkhat cu kum kim, kum 70, kum 80, kum 100 zik tiang dam ding ih a ruahmi tla um ding. An kum 100 tiang an dam ih ruah Pathian hrang anih cu a san sau ti te um cuang maw? Um cuang lo. Kum 100 ding ih a rak design cia hrimhrim si. Curuangah Job 14:5nak hi kan nunnak thawn pehpar aw in kan thih ding tlun ih thuneitu maw Pathian a sinak kha fiang tein in sim a si. Curuangah milai ruah dan in kan feh nawn lo kei uh. Bible ih in simmi kan ngaihven ding ih kan nunnak hi a tawi a si, kan caan hi a mal a si ti thei in fimvar zet ih kan um ding kha a thupi ngaingai. Sile khat in ka tan hrih ding ih pahnihnak kan vun zoh peh hrih ke aw. Ka cangannak kha khui ah so ka ret. Pahnihnak ah Saam 139 cang 16nak. Job 14 cang 5nak ahcun kan dam ding zat, a ni, a thla, a caan zate Pathian in a ri ruat cia thluh maw? Mirang ah determine a ti. A sungphiat cia thluh. Ṭawnghram lamah cun thlanlung a rak ngan cia zo thawi bang aw si. Curuangah a ramri kha amah tein a kan thei lo. Maw? Cumi kha pakhatnak ah kan hmuhmi si. Pahnihnak ah cun ziang si ti le, Saam 139 cang 16nak ah in rak cawng hnik pei aw. Ka suah hlan ihsin i hmu zo, ka hrangih na tuahmi kum le caan pawl cu na cabu sungah khum cia an rak si zo. Nikhat hman a thawk hlan ihsin. A fiang zet. Curuangah kan nunnak neitu, kan nunnak zo ih kut sungah a um timi kha Ca Thianghlim in pahnihnak ah Saam 139 cang 16nak ah in sim a si. Ka suah hlan ihsin i hmu zo a ti. Curuangah mi tuah na suah hlan ah na thlanlung a rak phun zo ka ti kha. Maw? Ka suah hlan ihsin i hmu zo a ti, Saam cangantu in a run nemhnget khami kha. Ka hrangih na tuahmi kum le caan pawl cu kum, caan, ni, thla, a nazi, a minute, a second zaten na cabu sungah khum cia an rak si zo a ti. Pathian in notebook a nei. Tuah dingmi kan nei ih mi fel deuh pawl cun notebook ah, calendar ah tla, Google Calendar ah tla, phunphun in time reminder tla phunphun an tuah. Cumi kha a tikcu caan a kim le an tuah tengteng dingin anmah le anmah hngilh lo dingin an remind awk si. Ziangahtile tuah tengteng a ṭul ih ruangah hngilh pang an phang ih minung in hminsinnak an tuah. Asinain Pathian cu a hngilh ve dah maw? A hngilh ke maw? Pa Lian, Hun lo sut ve ke. A hngilh ke maw Pathian in? Ka sim piak duh lo ding. Ziangah hngilh lo ding? Aw, kha kha cia a si. Ka Bible cang siarmi, ka suah hlan ihsin i hmu zo, ka hrangih na tuahmi kum le caan pawl cu na cabu sungah khum cia an rak si zo, ni khat hman a thawk hlan ihsin a ti. Pathian in na nun ding zat, ka nun ding zat kha notebook ah maw kan fiang dan ding a khum cia. Milai notebook kan tuahmi cu kan hngilh pang ding kan ti, a thupi tuk ruangah kan khum si lo maw? Schedule kan tuah. A tuah tengteng a ṭul ruangah hngilh lonak dingah hminsinnak kan tuah. Pathian cun a hminsin a hngilh pang ding ruangah notebook ah a khum si ke maw ka ti ka lo suhmi si. Hngilh pang ke maw? Pathian cu a hngilh thei lo si. Si lo maw? Curuangah a ni le a caan a kum a thlen ahcun zohman in kan luat thei lo ding si. Curuangah kan nunnak ziangzat kan nung ding, thla ziangzat kan nung ding timi hi Pathian kut sungah um a si timi hi Bible in in sim. Curuangah Bible ruahnak in pekmi Bible ah kan kir ding, Pathian thu ah kan luh ding kha thupi zet. Cule a dang leh cu Tirhthlah 17. Tirhthlah 17. Cang 26nak. Minung lawng si lo, miphun, hnam maw, cikuang ti vek khal hi ziangtik tiang an um ding timi hi cikuang, miphun, minung, hnam, Mirang in nation a ti. Maw, tunah miphun, hrim ah Judah miphun, maw, Judah miphun kan ti cun, Israel, Judah pawl phunhnam an zate kha khi hmuh. Cuvekin cikuang phunhnam himi khal hi ziangtik tiang an nung ding, ziangtikah an ziamral ding timi hi Pathian kut sungah a rak um thotho si. Curuangah voi tamtak cu Pathian thlah tahratin kan phunhnam, kan ṭong, kan ca lai a hloh lonak dingah kan ti, Pathian kha thupiter si loin kanmah in kilkhawi kan rak tum ciamco. A ṭha cu ṭha tuk. Asinain kanmah ih kan hnam hlo lo ding ih kilkhawi theinak cahnak kan nei maw? Nei lo. Kan kut sungah um maw? Um lo. Miphun hnam khal hi a hlohral ding le ding lo kaitu, tawhfung kaitu ngaingai hi Pathian a si. Bible ah ka run siar ding. Tirhthlah 17 cang 26nak ah Sia Hre Kio Bible in lehsakmi ta ka rak siar ding. Minung pakhat sung ihsin, cawng aw leh sehla ṭha men ding tio. Minung pakhat sung ihsin leilung miphun hmuahhmuah a tuah ih leilung pumpuluk ah a umter ṭheh. A hlan khan in ziangtik caan ah an um ding ih khuitawk hmun tiang an um thei ding ti kha a rel ṭheh, a rel cia ṭheh. Kan cawng sal pei. A rel cia ṭheh. Aw, curuangah miphun kha zo ih ruangah an keuh, amah Pathian ruangah a si. Khuitawk hmun ah an um, zo in a umter, amah Pathian in a umter. Cule a hlan khan ihsin a ti. Nang le kei kha kan thih ding ni thla kha a notebook ih ngan kha kan suah hnu maw kan suah hlan ah ngan, Junior? Nang le kei kan thih ding kha Pathian in a cabu a khum suah maw? Na suah hlan ah maw a khum maw? Na suah zawng te ah a khum. Na suah hlan ah hman. Hinah miphun khal si. Miphun a keuh hlan ihsin khuitawk ah um ding, ziangtik tiang an um ding ti kha Pathian in a hlan khan in timi kha a suah hlan in tinak si. A rak khum cia thluh. Curuangah Pathian kut sungah miphun ṭhansohnak, hnam ṭhansohnak a um thluh tinak si. Pathian tel lo hrimhrim in phun hnam kannih in kan humhual, kan kilkhawi thei lo. Pathian kanmah kha hmanrua in hmang tla si thei, asinain a tawhfung kaitu ngaingai cu amah Pathian a si timi kha Bible sungah in sim. Curuangah kan nun ding ni thla caan kum si lo maw? Pathian in a rak khiah cia thluh. Nain ziang si, kan suah hlan ihsin a cabu sungah a memory. Kannih cu cahnah paper kan hmang, calendar kan hmang, Pathian cun a ṭul ve lo. Anih hngilh dah lo, thei lomi khal nei lo. Cumi in a hminsin thluh. Cun miphun ruangah a kim thluh zo si. Miphun sungah kan tel, bulpak cio khal in kan tel. Curuangah kan nunnak ziangkim hmuahhmuah nei thluhtu cu amah Pathian a si. Cule pahnihnak ah a langte lang thei maw? Mi lang thei lo le ka malh thlang ding, lang thei ko tio. Pathian cu ziangkim tlun ih thuneitu sang bik a si. Ziangruangah kan nun ding zat anih in ri a rak khiahnak san? Ziangruangah miphun cutawkah um seh, cu can tiang um seh, ti ih thu a neih ciamco kan ti men ding. Tio, naute ih a thihtirmi tla um, kum tarpi thihtirmi tla um, piangthar Pathian thei tla kha tuante thi an um, a misual sual tla kha dam ringring an um. Ziangah so cuti vekin kan ti sile, Pathian kha ziangkim tlun ih thuneitu sang bik a si, a duh dan dan in lai a rel si. Pathian cu ziang tinkim ti ding tlun ih thuneitu sang bik a si. Pathian cu ziangtinkim tlun ih thuneitu sang bik a si ruangah nang le kei nun ding ni thla tiang khal kha amah in in ron lo rengreng. A suah hman kan suah hlanah thlanlung a rak ngan. Nang le kei kan thih ding ni kha thlanlung ih a ngan ṭheh in a notebook ah a khum. Buaithlak ho kho. Si lo maw? Thlanlung ṭheh in notebook ah cucu a hngilh lo lawlaw ding si. Na ni caan kum a thlen ahcun na tel ve ding, ka tel ve leh ding si. Cun ziang si, miphun hnam hloral lo ding ih, an hloral ding le ding lo tiang, an cem ding le ding lo tiang kaitu khal kha amah Pathian a si. Ziangruangah a si tile amah cu ziangtinkim ih tlun ih thuneitu sang bik a si ruangah timi kha kan hmu. Curuangah Saam 66 cang 7nak kha kan zoh ding pakhatnak ah. Saam 66 cang 7nak kha Baibal nei kan um sile kan rak kau pei. Baibal in maw kan nunnak tlun ih thuneitu zo a si ti kha in sim pakhatnak ah. Pahnihnak ah Pathian cu ziangtinkim tlun ih thuneitu sang bik a si timi kha Saam 66 cang 7nak ah in sim ih kan vun siar zurzo ding. Baibal nei nei in kan rak kau ke. Cun a nei lo kan um sile hinah kha run siar ding ih kan cawng aw ding aw. Siar kher keu ta thotho ka run siar ding ih a cawng thei um sile rak cawng pei. A cahnak in a uk kumkhua ih miphun kip a mit in a zoh ringring. Ziangvek ral hman amah dodal in tho hlah hai seh. Hinah a cahnak in a uk kumkhua ti. Pathian cu uktu cak a si. Cule miphun kip kha a mit in a zoh ringring a ti. Curuangah Pathian in in zoh ringring ih, si lo maw? Kan umdan, kan nungdan, kan tlangleng dan hi Pathian in tawk ti cin a nei ho kho. Curuangah i va hrem lo ve, ka va tluang thotho ve, ka khawm lo nan hi operasi te in kaih si lo, si lo maw? Pathian ka ngaihsak lo nan hi sipuai te kan tluang deuhdeuh, kan ṭhangso deuhdeuh si lo sawm ti aw hlah. Pathian in lo zoh ringring ih tawk ti ni nei ho kho. Tawk ti ni nei. Curuangah Pathian ih mi hrem dan hi a mak ngaingai, voi le khat ih mi hrem pawl si lo. Yang lem ha si ke. Ani. Lo polh le na theih le khuat si ka lo sim mai ding maw? Khuat lem si. Hinah tidai. Si lo maw? Pathian ih thinhengnak kha Baibal sungah no thawn a tahṭhim si. No a khah hlan hi zat ti ve Pathian mi hrem lo, hi zat hrem lo. A khat cia in no khal a khah hlan ah cu a liam lo pi si lo maw? A khat cia in na thun bet si le a liam. Cuvekin Pathian in mi a hrem, mi a vuak tikah voikhat sual an tuah ah a vaw hngal lo. Ziangahtile a khawl, ziangahtile a no kha a khat hrih lo. No a khat hrih lo. Curuangah nangmah hrangih a retmi no le keimah hrangih a retmi no a tum le tet tla a bang aw lo tla si men thei. Curuangah i va hrem lo ve, anih te va hrem lo ve ti hlah. Pathian in zohman hrem lo in a zuah dah lo. Amah lawngte an parih a thinhengnak no kha a khat maw khat lo timi parah a ṭhum aw si. Curuangah Pathian hei lo piangthar hnu si lo maw, duhduh ih um, zangzel zet ih um, khawm khal paih lo, thlacam khal paih lo, biaknak khal ngaihsak lo, umnak kawhhran khalah ṭhate um duh lo, duhduh ih um pawl kha kan tluang zetin ruat hlah uh. Hinah Baibal Ca Thianghlim kan siarmi in ziang si, a cahnak in a uk kumkhua ih miphun kip a mit in a zoh ringring a ti. Pathian in zoh ringring ho kho. A hminsin ringring si. Baibal tlawng kai vek si ko, Baibal tlawng lawng si lo, tlawng dang khal. Kum thawk ah hi grade 100 kan ngah thluh, hmat 100 kan ngah thluh. Cule, hatin tlawng kan vun kai, kan vun kai ih hmat hnuktu an um. Camibuai lawng si lo, hmat hnuknak kha. Cumi cu kan nundan ih zirin an rak didak rero si. Cule netabik kum cem ah khami hmat ngah sang bik kha nungcang ṭha maw, award ti vek khan pe ṭheu si. A thawk ahcun kan zaten 100 kan ngah thluh. Sinain kum a rung cem ih zo si hmat nei mal kan umdan khan a rel si. Curuangah hmat kha anmah thuthu in in hlon si lo ih kanmah le kanmah kan hlon aw si. Cuvekin kan nunnak, nitin kan nunnak kan pianthar hnu khalah hi ralrin zet a ṭul si. Duhduh in a phirsit vek zawng in maw, nu le pa phirsit ruangih khawm ngol ti vekin maw, mi pakhatkhat ngaih lo ruangih ziang si, biaknak lam ngaihsak lo ti vek ih um kha na nu le na pa an nangmah cun cim sehla ti men ding nain nangmah le nangmah kha Pathian thinhengnak no na khatter vivo tinak si. A liam tikah cu Pathian in a lo va fukfi ding, in va fukfi ding si. Curuangah Pathian in in zoh ringring ti kha kan thei ding. Ziangahtile ziangtinkim tlun ih thuneitu sang bik amah Pathian a si. Amah ih hmaika hin tangdor tein kan um kei uh. Cu lo maw? Amah kan ṭihzah kei uh. A dang le Isaiah 46 cang 10nak. Baibal kan rak kau leh ding aw, a rak zohtu pawl kha Isaiah 46 cang 10nak khal kan vun zoh hrih ding. Pathian cu ziangtinkim tlun ih thuneitu sang bik a si ih miphun minung zo vek khal kha a thunun thluh si. Curuangah piangthar lo, Khristian lo khal kha Pathian a uk thluh. Daniel bung 2 sung khalah kan hmu. A thuanthu kan zoh bet duh sile, Daniel bung 2 sung pawl ah Babylon uknak siangpahrang pawl tla a duhduh ih a cawklet rero si. Leitlun ih ram a phunphun khal hi Pathian kut sungah um lai thotho ho ko. An luat lo lawlaw. A hrem lohli lo men, sinain hrem lo in a luat lo ding. Pathian in zoh ringring si. Cucu thuneitu sang bik a si. Amah kha hitin tuah aw, hitin tuah aw, cutin tuah hlah ti ruahnak pe ban zohman an um lo. Amah kha sang bik a si. Curuangah cumi cun kan nunnak ni thla tiang a nei thluh ih kan parah duhduh ih tuah theinak, thuneihnak sang bik a nei. Isaiah 46 cang 10nak ka rak siar ding ih, tu cu ka run siar men ding aw. A hramthok ihsin ziang a cang ti cu ka rak sim cia zo. Ziang a cang ding ti cu ka rak sim cia zo. Khuahlan lai ihsin a cang dingmi cu ka rel cia zo a si. Ka tumtahmi cu a pelh dah lo ding, ka ti. Tuah ka tummi hmuahhmuah cu ka tuah ding a si, a ti. Curuangah Pathian in a tuah tummi kha zohman in an kham thei lo ih, an phelhsolh thei lo ih, a hlan khanpi sin a rel cia depdep thluh, tlacop in a nung lo. Pathian cun a hlan khan in kan nunnak, kan umdan ding, miphun umdan ding, mi sual hremdan ding zaten khuakhang a tumtahmi vekin kha a cang ding, zohman kham theitu an um lo a si. Curuangah kan nunnak kannih cun phelhsolhtu kan nei tam zet ho khaw. Baibal tlawng kai tum, kai thei lo an um, si lo maw, tuiṭum tla camping tuah kan tum, kan tuah thei lo pi. Kannih thu um lo lawlaw. Cuvekin sizung um pawl tla hi sizung um tum ih um cun um lem lo ho khaw. Curuangah milai cu kan tumtah khuakhannak cu kan nei nain kanmai khuakhan vekin cang suakter dingin ti theinak, huham thuneihnak, cahnak, power kan nei lo. Asinain Pathian cun a hramthok ihsin ziang a cang ding ti cu ka rak sim cia zo. Khuahlan lai ihsin a cang dingmi cu ka rel cia zo a si. Ka tumtahmi cu a pelh dah lo ding ka ti, ka tuah tummi hmuahhmuah cu ka tuah ding a si. Isaiah 46 cang 10nak ah. Curuangah cutluk ih zohman ih kham thei lo pa khan nang le kei kan thih ding ni le caan kha a rak khiah cia thluh si. Curuangah cancel a um thei lo. Milai program cu cancel a olte, ṭhit umnak ding hman banner tar thluh zo si lo maw, nei o ding ih, ti thlepthlep sinain cancel sal tampi si. US feh ding khal si lo maw, inn pawl ap thluh, hnaṭuan suak, bazar thluh nain cancel um thotho. Leitlun thil cu a hmun lo si. Sinain Pathian ih a tumtahmi cu cancel a theih ve lo ih ruangah kan thih ding ni hi a um taktak. Cucu kannih kan thei lo nain Pathian in a ni thla kum khal a ruat cia thluh, a rel cia thluh. Curuangah kan nupi, kan fate, kan innsang nunnak par hmanah thu kan nei lo kannih in. Pathian in thu a nei. Cumi kha, Isaiah 46 cang 10nak ih in simmi cu si. Kan caan minit 20 lai hrawng kan nei lai, kan vun zir peh vivo hrih ding ih. Isaiah 14 cang 24nak kan zoh peh hrih pei. Isaiah 14 cang 24nak. Bible kan bih tam deuh ke aw, Bible study deuh phun si thlang ding tu cu. Isaiah 14 cang 24nak ah tuṭum cu a cawng thete rak cawng pei. Ka khuakhanmi cu a kim ding. Ka tummi hmuahhmuah cu tuah ṭheh a si ding. Curuangah Pathian kha ziangtinkim tlun ih thuneitu a sinak kha amah le amah phuang lang aw rero si. Curuangah kan nunnak, kan thih ding, kan caan ziangkim kha Pathian kut sungah um. Isaiah 14:24nak ah ka khuakhanmi hmuah, ka khuakhanmi cu a kim ding. Ka tummi hmuahhmuah cu tuah ṭheh a si ding. A kaih lo ha. Kaih lo e. Isaiah 14:24 si lo ti. Siatser ding a. Version dang kha, kei kha Chin King James ka hmang himi kha cu. Ka thleng ton rero. Asile Thufim 16 cang 9nak. Thufim 19 cang 6nak. Isaiah 14:24 kha, Chin King James nei pawl um sile Chin King James ah khan kan rak zoh ke aw. Thufim 16 cang 9, 16 cang 9 sisi, linglet in ka ngan. 16. Hinah milai le Pathian khuakhannak a danglam awk zia kha rung lang ding. Zianghman tuah theimi cu kan nei lo, nasinah khuakhannak cu neih ding si. Baibal khal in a pom ko. Asinain a cang suaktertu ding kha milai si lo, Pathian thotho a ti. Thufim 16 cang 9nak ah kan cawng sal pei aw, khuakhannak cu na nei ko ding. Asinain na tuahmi pawl ah lam a lo hruaitu cu Pathian a si. Khuakhannak cu neih ding si, ṭha ve ko. Asinain kan khuakhannak kha a cang tengteng ding timi kannih kut sungah um lo, Pathian kut sungah a ummi si. Curuangah khami pahnih kha Chin King James sung ta si, Sia Hre Kio ta thawn kha ka rak study ka zoh tikah kha duh deuh mi tete ka nei i, cunah ka tleng ton i, cunah kan Baibal kha tam hnuai hni a bang lo ngai ding. A kha sisehla, curuangah khuakhannak kan nei ding. Sinain kan khuakhannak hi a famkim cuang lo. Tu Malaysia tla hi aw, khuakhannak kan nei, tumtahnak thawn kei tla kum tam um ka tum lo pi. Ra si lo maw, kum 3 um hman kha va rei ve kan ti ve rero si, Mali kan ra thlen ah. Nan tu tiang kan lan thei ve lo hi. Pathian khuakhannak kan thei lo. An ka khuakhannak vek cun a cang lo zo. Sinain cumi ruangah khuakhan lo ding, duhduh um ding ti kha si cuang lo. Ṭha thei tawk, cang thei tawk khuakhannak kan nei ding i, Pathian kha thuneitu sang bik a si ringring ti kha kan hngilh lo kei uh. Curuangah kan tluang kan sinpi tla hi kan khuakhan thiam ruangah a rak si thluh lo. Pathian in in rak remtipi ruangah a rak si sawn si. Kan dam tla hi, kan hnaṭuan sinpi tla hi, kan sungkua kan tluang tla, ram thumnak kan thleng thei tla hi, kanmah interview phi thiam ruangah a si lo ho khaw. Ram thum thleng zo pawl kan lo ti mai ding, ram thum thleng zo pawl kha poisa i tlan olte ho khaw, Pathian thlah tahrat i poisa i tlan olte, cangkannak dawi olte, mi khawm lai i barbecue ka run sa leuhleuh ding. Facebook ah ka hmu tam tuk i ka thin ah a tang tuk i zo nan si kha le. Barbecue rak ti aw, love song play, karaoke play i lam dur do. A pawl tla kha Pathian nan thlah i ram thumnak nan thlen i ei le in sinpi, hnaṭuan sinpi le fate cathiam zirsang ruangah khan duhtawk hlah uh. Kan nunnak Pathian kut sungah um khami can a lo hruai thlengtu kha Pathian a si. Na fim, na thiam, na cah a tel ve ko ding nain cumi kha hlawhtlinnak si lo. Khami dinhmun i lo hruai thlengtu kha Pathian a si. Cuve Malaysia sung khalah kan Laimi zate kan ralring kei uh. Pathian in hiti dinhmun in hruai thleng hi kanmai cahnak si lo. Pathian i khuakhannak, Pathian i duhnak a um ruangah sawn si. Cule Pathian kha dungtun san i hngal bur bo ding kha kan si lo si. Kan siar peh ding i Thufim 19:21nak himi subject ah khan a netabiknak siseh, a lang thei nawn lo men thei, hi lamah ka rung ngan ding aw. Thufim 19:21nak. Milai hi hngal olte ngaingai, hngal olte ngaingai. Cucu ziang ruang si ti le thih hnu nun kan ruat nawn lo i leitlun dam sung rang ve kan ruat tikah hnangam olte. Asinain milian pa hnenah Jesuh i a ṭong kha, "Tuizan ah na nunnak a cem ding. Hi na neihmi hmuahhmuah teh zo in saw co ding," a ti. Curuangah kan nunnak, kan hmailam caan zate neitu Thufim 19:21nak Pathian a si. Kan zoh pei, kan siar ding aw. Kan caan tla kim zik i Bible a rak thlirtu lam ihsin Bible kha kan rak zoh ve hai ding i, kan neih Bible kan kau ding, Thufim 19:21nak. Cun hinah kei in ka rak siar ding i, cawng remcang kan cawng aw sal pei. Minung i thinlung sungah ruahnak tampi a um. Asinain pai khuakhannak cu a hmun ding. Hitawk i pai khuakhannak ti kha inntek pa bik tinak si lo ho khaw. Inntek pai khuakhannak kha a hmun ding ti zawng ruah le a dik lo ding. Kha a ṭong hram ah ka rak check. Bible dang khalah ka check. Lord. Hun ngan kherkher ke aw. Lord. Lord maw? A yang va si kha le. Pathian a relnak si. Pathian i khuakhannak kha a hmun ding a ti. Curuangah kan khuakhannak kan nei ding ih, asinain a hmuntirtu cu Pathian a si. Curuangah Pathian kut sungah um ti kha, Pathian ziangkim tlun ih thuneitu, kan khuakhanmi tiang tlun khal ih thuneitu a si. Kan khuakhannak a ṭha le ṭha lo parah famkimnak um lo ih, a famkimnak cu Pathian kut sungah a si. Curuangah kan innsang, kan nupi, kan fate, kanmah rori khal Pathian khuakhannak vek ih kan nun ding kha a thupi zet. Pathian khuakhannak kalh zawng ih, a peng zawng ih kan rak feh asile kan netnak kha cu kan hmaisiatnak rori si ding. Curuangah thih hnu nun, tuisun ah kan zir ih, thih hnu nun himi hi kan ruah rori a ṭul. Kan thih ding ni caan Pathian kut sungah um thluh ih, a notebook ah a ngan thluh ih, thlanlung a rak phun cia zo ih, ziangtik hmanah a phelh solh nawn lo ding. Cule himi kha ka phiat ding ih, nambat 7 ka ngan ding, kan ngan thluh hai ke maw? A te deuh tiah, ok, neta le tum deuh, aw, siseh. Ka vun malh thlang ding aw. Si comment lamah khan remcang a ṭuanvo neitu in rak check ringring ih. Tu kha pahnih, pathum, pathumnak ah cun himi tangah maw? Tla ka malh thlang ke. Hong tum deuh puppi maw? Pathumnak ah cun milai nunnak a tawi zia thu kan zir ding. Kan ṭheh man ko ding ka zum. Milai nunnak a tawi tuk. Baibal ka vun ngan hmaisak pei. Job 14 cang 1nak. Tu cu mipi lam ihsin Baibal ka run lo siarter ding. Job 7:7. A lang thei maw tute? Himi Baibal cang pawl kan siar ke, khati hrawng ih kan duh tawk ṭul ding bang tuizan, tuisun cu. Saam 144. Himi te pawl hi tuisun ah siar man, kan siar man zat kan siar tum ding ih kan thinlung ah caam sehla ka duh zet. Saam 102 cang 3nak. Cang 4 si ding. Hitawk hi cang 4 si ding aw. A lang thei maw? A te deuh maw? James bung 4 cang 14, 6nak. Kha kan siar thluh man lo, kan caan a kim khal le ka ting, kanmah tein kan siar leh ding. Piter kuat khat bung 1 cang 24. Kan siar man zat kan siar ke aw, nunnak a tawi zia, kan nunnak hi a tawi zet si. Ok, tikhan. Kum 100 dam dingin ṭuat bang ta sehla. kha 20. Hani, na ngan lai maw? Lo hngah lawk ding. Junior. Hihi kum 100 dam dingin ka suai maw? Plan. Plan. Plan kum 100 dam ding a si. Kum 100 leng dam na tum maw? Tum lo. Aw, a ṭha e. Ka ti zo kha, kum 80 hnu kha cu a buaithlak khing vek a rit maw? A lai hi kum 50, kum 20 hi zero maw? Zero ihsin, hi cu a naute suak pek si ke cu. Zero ihsin kum 20, kum 40, cule hi kum 50, kum 60 kan, kum 70, 80, 90, 100. Tuihsun ah cu himi luan cu kan tel ka zum lo ruah, 70 in ka tawp. Khuitawk khan na thleng ding? Kan sim mai awla. Na kum ti ciah ṭul lo. 20 na thleng maw? Thleng hrih lo. Na va van ṭha ve. Caan na nei tam lai awl. 20 hlan ah a tawp. Hani teh. Khuitawk na thleng, 20 maw 40 karlak, 20 le 40 karlak? Aw, nan bang aw tio. Tu Thawng teh, nang khuitawk na thleng? 20 le 40 karlak. Hong sau ziau zi. Cule Pa A Lian teh. Nang sut ve ra nge. Ha? 40 le 50 karlak. Va van ṭha ve. 20 le 40 lak ve ual. Cu Sia Kai kha cu si ve ding i. Sia Ni le kei kha cu theih rel ṭul nawn lo zo i. Hitawk si mai kannih cu hinah 50 thleng lo, 40 le 50 karlak si. Pa Thang teh, an lo sut ve rengreng ke. 50 le 60 kan suai ke aw lo le, 70 karlak cu tam tuk ding. Pa Thang kha hinah 50 le 60 karlak. Online rak zoh pawl kha nanmah te rak ṭuat mai, khuitawk nan thleng ding. Pa Lian teh, lo sut ve rengreng ke. Ai, si maw? 40 le 50 karlak ve. Phuai khat kan si ual cu. Zaha suh lomi ka neih lai. Sia Kai cu 30 le 40 karlak si. Ruat cu kan sut duh lo de lehlam a hoi. Sehlaw. Tu hi Pa Thang 50 le 60 karlak si. Rei tuk in na thei maw? Tu hi, himi can na thlen i rei ruangro in na thei maw? Thei tuk lem lo. Zan mang vek kho. Tu kei tla hi 40 le 50 karlak a thleng. Tu hi li khat ka kim ding March thla le. March ni 1 cun li khat happy birthday thei si. Lung cu awi vak lo. Lehlam ah cu lungawi cu can can Pathian damnak in pe. Can lehlam zong ah kan caan kha half. Half hman si lo ho kho aw, kum 50 luan hnu hi cu, Malaysia hman ah hna ngah har zak ho kho. Kum 40 tang hrawng, lo le 50 tang hrawng, a 60 timi Pa Thang kan hmai sawng ke. 60 tang hrawng a ti mai ding. Khuan a tam deuh. Cu lo tla cu 60 vun lan tla cu ma ol nawn lo. Curuah kan vang lai ti ngah nawn lo, 50 hi. Ngah nawn lo. Tu hna khi Malaysia UN i ṭong le ti si kha hmin ṭha tawk ruang i hna in suah, in colhter tum, in suspend ah kha tarinsa ka kau nasa hna job. Tarinsa khi um cu maw, a dungah khi job timi job vacancy pawl tampi um. Restaurant pawl ka ṭuan thei deuh dingmi pak restaurant khawl rero i kum ziazah ha ti si. Kum kha mi in sut. Cule hrekkhat cu a ngan tlan ngan lawlaw. Kum upa cun duh vak lo. An ṭul le lo ahcun lo la lo ding cu lo le, relmawi saktu na nei ṭha i, hnathuntu na nei ṭha ti lo ahcu kum upa cu a har zet si. Curuangah kan vanglai hi cu ngaingai te cun 40 kuamkam hrawng hi si mai. 40, 50 maw ti mai ding. Nia 40 kim zo ruangah kha malte vun ṭhan sehla. Cucu si i zola kan caan hi half si, 60 hnu lam cun hi zianglo vek sehla cu colour tuah tla ka duh nan himi cin hi cun yellow hrawng si ding. Hi tawi cu red zo, red zone kan thleng zo, 60 kan lan hi cun red zone si. Red zone cu kan thei ko maw? Kuak fawh ngah lo ti vek maw? Khati vek i an khammi restrict area. Cuvek si kan nunnak ah hin khavek area kan neih cuahco tlang. Cu kan caan hi a mal zet si. Kan nun sung a tawi maw? A tawi tuk. 40 ka kim i rei lo ten si ka theih. Rei lo ve ngaingai. Hiti vun ruah cun kum 40 cu a va rei ve ka ti ding nan kim zo hrangah cu rei lo ngaingai. Kan caan a tawi tuk, kan nunnak a tawi tuk. Curuangah fala tlangval tui mino te kum 20 kim hrih lo tla kha caan ka nei tam tuk tin ruat hlah uh. Ziangahtile kum 40 tla nan kim lo thei, 30 tla nan kim lo thei. Kum 10 in kum 19 karlak tu hi WHO pawl in mithi tam bik ti si. Death rate, highest number. Death rate. 2015 an lo mi maw? 2015 hnu cu ka thei lo. 2015. Death rate a sa pe leng hman lo men thei, pei lo. Cu ziang si tile kum 10 in kum 19 karlak hi mithi tam bik si. Nan khua le kan khua si lo, leitlun maw? WHO pawl hi research an tuahnak ah mithi tam bik karlak hi kum 10 in 19 karlak si. Curuangah Hani te rualva nan no caan kan nei lai tin ruat hlah uh. Si lo maw? Nanmah kum zat hi mithi tam bik cazin ah an khum. WHO Google ah tla na ca nan thiam mi nan fim mi. Junior tla cu kha first ni na ngah a bang. Ti ṭha nasa, congratulation. Caan thiam na pan caan rak kuat si. Ka sia Henry thawn rak kuat i kan rak lungawi zet. Na ka rel duh cu nan nunnak kha mithi tam bik category ah nan tel ve. Curuangah nan kum a no nain hnangam tuk ding si lo. Thih hnu hrang nan ralrin ve ṭul. Cuvekin kannih kum upa pawl khal kum 40, kum 50 kan kim i kan caan netalam kan neih hruahhro vivo si. Curuangah kan nunnak a tawi tuk. 50 kim khal in rei lo te na thei. 60 kim khal in rei lo te na thei. A kim hrih lo in rei zet in kan ruat men. Kim zo cun rei lo ngaingai si. Curuangah Bible in in sim i Job 14 cang 1nak kan siar pei. Mi cu ka rak ngan nawn lo i ka computer. Job 14 cang 1nak thawngte kau cia zo sim. Mai kha, run siar sak mai tua. Job 14 cang 1nak kan ngai pei. Kan caan kim hlanah pakhat hrawng te kan siar pei bet ning. Le, Job bung 14 cang 1nak. Nunau sungsuak milai hmuahhmuah an nun a tawi i zonzai an tuar. Lungawi, nunau sungsuak hmuahhmuah an nun a tawi, an san a tawi i cu betbet ah zonzai an tuar ti. Kan zonzai zet ho kho. Tu kan dam rei na tu kan ni kan nun ni kan zonzai maw? Zonzai zet si. Tlawng ka kai pawl tla lo ruah sehla nan mitthli tla thei ding. Har ngaingai ka rel duh lem lo ṭheu ruangah ho kho. Bible tlawng kai har si, kum 7 sung ka kai. Sponsor nei lo, pawisa kuattu nei lo. Bible tlawng India feh dingah Guwahati thlengnak tiang lawng si pawisa ka neih. A den nasa ho kho. Cutin ka feh kum 7 sung. An rel romi kan u le pawl Bible tlawng kai bathroom i mi sahpian hlon hlei, a fate hlon hlei mi an sar khawmmi an hlum ti vek. Cumi kha ka hlum lo fangfang si. Khavek zikzuak zo ka thleng. Ka rel duhsan cu kan bo ah hi ol lo si. Nan nu le nan pa Kawlram i an bo ah kun ruat uh la kan zonzai zet ho kho. Kan kum le no si kan hmel le cu kum 70, kum 80 hmel vun kan kum le kan taksa mil aw nawn lo khawpin kan zonzai si. Curuangah leitlun kan san hi a tawi bakah Bible in zonzaihnak hlir in Mirang cun full of trouble. Trouble ti hnuhnu cu ol lo si. Mingai kan phan bikmi cu don't get into trouble. Maw? Harsatnak piahtana sungah na lut pang ding, na tla pang ding, piahtana tong lo ding si kan ralrin. Asinain Bible in piahtana i khat kan si, a ti. Job 7:7 te kan siar hnik pei cu. 7:7 caan kan nei lai a bang. Cu mi kan last men ke aw. Minute 2 kan nei lai kan ah zia cu. Job 7:7 ah himi cun Job kha a ṭah ruangro si, a ṭawnghram lamah cun Job lament, a ṭah hla si hi. A nunnak thawi pehpar aw in. Job 7:7, thawngte run siar sak mai. Job bung 7 cang 7nak. Maw Pathian, Ka nunnak cu thaw lawng a si hi thei ringring aw. Ka lungawinak cu a cem zo. Lungawi. Kan nunnak hi thaw. Lehlam zawng cu thaw thawt khat men si. Hinah kan member Pa Khua Kim kha kan thei ding ih, saya cun kan veh ṭheu ih, a rel ṭheu. Ka cat zik cuar co ṭheu a ti. Ka thaw hi malte, malte hi ka hawl ih, ka vun sar sal cutin ka rung nung sal a ti. Thaw thawt khat men si. Khai thaw thawt khat kha vun sar lo sehla cem mai ding kha si. Kan nunnak hau ngaingai, lo lam ngaingai. Tu ah hin kan dam cak kan hrisel ah cu duhtawk kan um men na, kan vun buai taktak cun oxygen pek lo cun si lo maw? Oxygen lo cun kan buai mai. Curuangah cu hmanah tamtak oxygen hman in an thi thotho cu thaw thawt khat men si. Caan kan neih le online lam rang zoh pawl tla kan share vivo ding, Sam 39 cang 5nak pawl, 144 cang 4nak, 102 cang 3nak, James bung 4 cang 14nak tla cun thaisun ah, thaisun hrangah tluang khawng hlah, thaisun ah ziang na cang ding na thei lo si. Cumi khami, cumi khami tin ti hlah a ti. Bawipa in rem a ti si le ti ten ti der do aw ti si. Curuang hngal, tluang khawng, duhdui sisin suai, maw, Pathian ngaihsak lo ih sisin suai. Cumi tla hi ṭihnung ngaingai ho kho. Pathian ṭihzah ten sisin kan suai kei uh. Kan sisin suaimi tla hi Pathian ṭihzah lo zawng ih sisin kan suai si le ton lo kan tong thei, ka lo ṭih theih si lo. Kei ka ṭih zet. Crusade camping zir ding um rori ih, zir thei rori ih, picnic vek sisin rak suai tla kha. Maw, a kaih lo, a ṭha lo. Tel niak no men ding si. Tuah zozo nan tel nan ngai ka lo thei lo. Cun ziang si khawm caan um ih khawm man keukeu ih a dang ih rak pingpeng ti vek pawl kha. Cumi pawl kha Pathian ṭihzahnak um lo ih sisin suai si, khuakhang si. Tuk a sum tuk. Ziangah na kut sungah um lo. Curuangah Pathian ṭihzahnak thawn kan program tla hi kan suai kei uh. Kan nunnak a tawi tuk si. Tuihsun ah cumi kha tawiten kan zirtlang theimi sun sisehla, kan nunnak a tawi tuk. Cun, thi ding kan si, Pathian kut sungah um a si ti thei in, thih hnu nun ruat ṭengṭeng in fimkhur te ih, caan hmang theitu kan si cio theinak dingah Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak peksak hram seh. Tikhan kan caan kan khar ding ih, director lam in thuthan ding um ke maw? Um lo tio. Sile thaizing kha Pathian zar ih damte kan um a si le zing. Aw, thaizing kha nai 11 thuzir si ding. Tuizan kha live in 8 le khuai cekci in LCF tui mi page ah khan, live kan thlah ding ih Thuthang Ṭha simnak crusade, Pathian thuzirnak sermon zawng maw khatin kan feh lai ding ih rak tel ṭenṭo uh si. Barbecue ti vek kha rak barbecue hrih hlah uh. Ṭha lo, hmun khat te ah Pathian thu ngai tlang uh si, ka lo duhsak tuk ruangah si. Tuiṭum ah kan zaten LCF member hleice tla cu, tel ṭenṭo ding kha, duhdawtnak thawn ka lo sawm duh si. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak peksak hram seh. Thlacamnak ka run nei ke cutin kan caan ka run khar ke aw. Bawipa kan lungawi, tuihsun ah zing ihsin zanlam tiang na Thuthang Ṭha, Bawipa phuansuahnak caan ṭha in pe kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat si. Kan zirmi zate tla hi kan nunnak sung muril sungah rit zet ih thuk zet ih a luh ih, Bawipa um men thei lo in, i that thei lo le, buaibai thinhar rori tiang in tuah khawp in na Thuthang Ṭha in kan nunnak tuiṭum ah in luahkhat hram aw. Cun Thuthang Ṭha zir ih caan a petu hmuahhmuah khal tuiṭum ah na Thuthang Ṭha ih kumkhua nunnak an conak dingah le thih hnu lam nunnak tiang khalah zianghman buaibai ding um lo ih ready thlepthleptu nun kan neih cionak ding khalah thlaw in suah hram aw. Kan caan tanglaimi zate na kut sungah lo hlan in, in hruai zonak par lungawi thu lo sim in, rundamtu Jesuh hmin thla kan cam si Pa Pathian. Amen. Lungawi nan zaten sun ṭha.